Ik ha keazen foar in gedicht fan Sybe Krol. Eigenlik is it hielendal net sa'n bekend fers. It is ek net yn ien blomlêzing opnommen. Dat fyn ik frjemd, want ik fyn it ien fan de wichtichste gedichten dy't der yn it Frysk skreaun is, omdat it giet oer it dichtsjen en oer it minskwêzen en oer it wrakseljen mei it ûnsisbere yn it bestean, datst dêr noait wurden foar fine kinst. Wite blommen draach ik oan. Blommen foar myn deade soan. Foar in bern dat ik noait hie. Foar in bern dat ik noait wie. Wite blommen foar myn soan. Ik wie op Omrop Fryslân omdat Roel Slofstra in plaat opnommen hie mei teksten fan syn ferstoarne freon, Sybe Krol. En yn dy tiid wie it de gewoante dat ik fan libbene dichters, dat wie dus no net it gefal, in portret skildere yn it programma fan Henk te Biesebeek. En om in portret fan in dichter skilderje te kinnen, moatsto syn hiele wurk lêze. Dus ik haw dy trije bondelsjes, want mear wienen it ek net, fan Sybe Krol doe lêzen en al dy gedichten dy sprutsen my oan om syn wrakseljen, om syn onmacht, om syn twifels. En yn dy lêste bondel, dêr stienen mar 12, Rymtwang, dêr stienen mar 12 ferskes yn en ien dêrfan, dat wie dizze. En dat rekke my hiel djip, omdat ik mysels dêr ek yn sekere sin yn herken. Yn it teloarsteld wêzen yn hoe't dyn libben ferrint en hoe't de dingen west hawwe en hokker kant dat it mei dy, mei dy útgiet. Dêrom haw ik dat fers eigenlik ek noait fergetten. Ik rin der noch altyd mei om. Yn dat portret bin ik mei dit gedicht einige en ik wit noch goed dat ik sei, ik, sels al ha ik him noait kind, ik hâld fan dy man allinnich al om dit fers dat er skreaun hat. Ik fyn it eigenlik it ultime gedicht. It giet oer de ûnmooglikheid fan it skriuwen. Wyt, dat is eins de kleur fan it swijen. Wyt is de kleur fan it lege stik papier wêr'tst nei sitst te stoarreagjen fan wat moat ik no opskriuwe. Wyt is kin ek net ferbettere wurde. Wyt is suver. Wite blommen, dat is foar my it swijen wêr't je ta komme as je hiel lang oer de wurden neitocht ha. Eigenlik giet it dus oer eat dat net konkreet bestiet, mar wat wat yn yn 'e siele fan 'e dichter libbet en yn 'e siele fan elk minsk. Uteinlik komst safier datst dysels ôffregest, wat wat hat it libben foar my betsjutten en wat haw ik foar it libben betsjutten? Dy twa kanten sitte deroan. En de teloarstelling datst noait eigenlik dyn suvere sels west hast, it bern Dat, dat hast noait west, dat is dyn, dyn suvere ik. Dat. En dêr hast it ek net trochjaan kind oan in oar. Dy soan dy is der ek net west. En wat moat je dêroer sizze? Iderien sil it ferkeard begripe. It iennichste wat je noch oandrage kinne is wite blommen. Dat binne wol blommen sûnder wurden.